Mulle meeldib autosid ehitada. Ühel päeval tekkis siuke tore mõte, et ostas ka endale siukse huvitava auto, mis vajab väikest remonti, mille saaks panna müüki ja nii kaua kui keegi ära ei osta, saaks natukene ise sõita. Nii siis saigi surfata natuke internetis, kui leidsime ühe Mersu, Cabrio Mersu Jaapani oksjonilt. Mõeldud tehtud, tegime pakkumise, võitsime ja nüüd on käes. Need on siis paar kuud möödas ja siin minu selja taga on konteiner, kus sees on siis muuhulgas ka meie poolt tellitud auto ette. Vaatame, kuidas me siit kätte saame ja millises olukorrast on ja hakkame remontima. Et noh, eeldatavasti on ta siin suht tolmune ja kummid lössis ja aku tühi ja suht nagu räbalas olukorras, aga puhume elu sisse ja hakkab pihta. Siin ta meil nüüd on. Ventiilid on väljas, rehvid on lössis vastu maad. Aga muidu paistab kõik tipp-topp olevat. Keerame ventiili sisse ja pumpame rehvid täis ja veeretame välja. Auto on nüüd siis konteineris käes ja kõik läks lihtsalt. Mootor läks käima, sõitis ise välja ilusti. Katsume ta kuidagi siit tolli territooriumilt garaaži saada ja hakkame täpsemalt uurima. Iga auto remontimist peab kuskilt alustama ja hea lihtne vahetada ära pirni või pühkida auto tolmus puhtaks, aga kui sul on ikka auto targem kui nutitelefon, siis peaks natuke sügavamalt uurima, mis autol viga on ja nüüd panemegi sellise diagnostikaaparaadi autole külge ja loodetavasti näeme natukene täpsemalt, et miks tal armatuuris mõni tuli rohkem põleb kui tegelikult peaks. Veakoodi skännimine võtab nüüd tiba aega. Auto on siis ise meil Mercedes SL500, 5-liitrine V8 mootor. Kilovatte on natukene rohkem kui vaja, aga jala alla mahuvad kõik ära. Mis siis veel? Kahekohaline, veidi kitsas on minu jaoks. Tavalise klassikaliste mõõtudega inimese jaoks ilmselt on siin natukene rohkem ruumi sees olla. Aga noh, tegelikult saan ka mina siin täiesti hakkama. Ma ei tea muidugi, kui katus maha lasta ja sõitma minna, siis ilmselt tuul puhub mu kiilaka veel kiilakamaks. Aga seda vaatame siis, kui auto korda saab. Tulemus on nüüd käes, siis 5 lehekülge trükkisime välja igasuguseid veakoode. No siin on kõik asju. Siin on näiteks see, et puldi patarei on tühi, siis on väga palju vigu on selliseid, mis ütleb lihtsalt, et kuna akus on pinget vähe, siis see või teine asi ei tööta. Ja nii edasi. Pirnid on kuskil läbi ja kaitsmed on läbi ja nii edasi. Nüüd hakkame järjest vaatama. Üks kõige väiksem viga, mis selles 5 leheküljes materjalis, mida diagnostika meile näitas, on see, et puldi patarei on tühi. Selle vahetamine on väga lihtne. Siit tagant saab lahti võtme. Natukene pusimist, et see siit kätte saada. Selle sama võtmega saab siit tagant lahti väikse klambri. Tuleb ära gaas. Ja siit lihtsalt patarei välja, uus sisse ja ongi olemas kõige lihtsam remont. Visuaalselt kõige suurem probleem aga on meil ilmselgelt vedurstusega. Seda on kohe näha, et midagi on sellega paigast ära ja ega niimoodi sõita ka ei saa. Selle kontrollimist hakkame siit, paisupaak, kõigepealt vaatame, kas siin õli on. Siis kindlasti tellime uue filtri, vahetame filtri ära, peseme tegelikult vana õli kõik seest välja, paneme uue. Tõmbame õliväärde välja ja vaatame, mis siin sees on. Ohoh, ütleks nii, et õli või olla ei saa, sest õli ei ole sees lihtsalt. Mõnes mõttes võib see olla hea, äkki kui me paneme uue õli sisse, uue filtri, siis ongi asi korras. Mõnes mõttes võib see halb olla, et kui ta on pikalt kuiv olnud, siis võib-olla on juba pump kahjustada saanud. Hüdraulikaõli mul praegu ei ole ja uut õlifiltrit ka ei ole. Nüüd tuleb muretseda kõigepealt.
siis lähme selle hüdroremondiga edasi. Aga nüüd otsime üles kaitsmeploki ja vaatame, mis seal toimub, sest väga palju vigu oli ka sellest, et kaits on läbi. Aga nüüd siin taga on veel üks niisugune salapärane laegas. See on päris kitsas. Istmeni jõudsin küll eest ära, aga ikka on siin vähe ruumi. Nii. Ettevaatlikult tegema, et siin need kõrvu ära ei murra. Nii, tuli. Siin on need veel nii. Üllataval kombel olid kõik kaitsmed terved. Nüüd peab natuke mõtlema ja uurima, et miks see diagnostika arvas, et need läbi on, aga üks põhjus võib olla see, et seal autol on 2 akut. Väiksem aku on selleks, et mootor käima panna, pagasnikus on suur aku, mis on siis kõikide elektrividinate töös hoidmiseks ja tegelikult auto ise ütleb ka ja diagnostikus oli ka, et seal akus on voolu natuke vähe. Võib-olla see ongi see, et need seadmed on välja lülitatud, millele diagnostika ligi pääsenud, siis ta arvaski, et kaits on läbi. Aga tähelepanelik vaataja ilmselt mõtleb, et huvitav, miks ma ei ole mootorõli kontrollinud. Selle mootorõliga on niisugune häda, et seda ei saa kontrollida nii nagu tavaliselt, sest et õlivarrest ei ole. Selleks, et kontrollida, tuleb panna mootor tööle, ajada töö soojaks, jätta auto seisma, oodata 5 minutit, keerata süüde sisse ja siis armatuuri pealt on võimalik näha, kui palju siis õli on, kas on vaja juurde panna või on mingi muu jamma selle õliga. Et teeme nüüd selle kohe ära, paneme auto käima ja ma olen vahepeal aga natukene osavamaks juba muutunud. Nüüd ma oskan juba autosse niimoodi sisse tulla, et mul ei jää jalad pedaalid alla kinni. Kõigepealt tuleb lihtsalt panna tagumik istme peale, siis tuleb parem jalg viltorooli alt läbi panna ja siis juba olengi peaaegu autos. Nii et see mure on ka nüüd murtud ja loodetavasti see jääb ka meelde mulle. Aga nii kaua, kui mootor soojeneb, siis näpime natukene neid armatuuri ja raadiomenüüsid, katsume siit inglise keele peale panna. Kuna auto on vedrustuse pärast veidi kaldu, jäi meil täpne õlitase teadmata. Teada on, et õli on